ס'האלט מען דף צדיק א' עמוד ב', towards the bottom, אמר רב יהודה אמר רב, בערך דריי שורות פון אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, און דערמאן די זיידע פון רבי שלום צבי האלצמאן, sponsor פון די חודש, רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד, נישט זיכער, פארלוירן די צעטל, misplaced די צעטל, but either way זאל זיין לעילוי נשמתו. so, אמר רב יהודה אמר רב, כל המונע הלכה מפי תלמיד, איינער וואס האלט זיך צוריק פון לערנען מיט א תלמיד, כאילו גוזלו מנחלת אבותיו, ס'איז כאילו ער בא'עוול'ט אים, ער נעמט אים צו פון זיין ירושה וואס קומט זיך אים פון די תלמיד. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, תורה ציוה לנו משה, מורשה קהלת יעקב, די תורה ווערט אנגערופן א מורשה, א ירושה, א נחלת אבות, היא לכל ישראל מששת ימי בראשית, און ממילא איינער וואס האלט זיך צוריק פון לערנען מיט א תלמיד, ער וויל נישט משפיע זיין פאר א צווייטן, ער וויל נישט share ן די תורה וואס ער האט, בא'עוול'ט אים, ער נעמט אים צו די ירושה. אמר רב חנא בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידא, כל המונע הלכה מפי תלמיד איינער וואס האלט זיך צוריק פון לערנען מיט א תלמיד אפילו עוברין שבמעי אמן אפילו די עיבורים די fetuses אויף ענגליש אין די מאמעס בויך מקללין אותו שעלטן אים שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק מונע בר יקבוהו לאום so צדיק בית עמוד א' so דער בר איז מרמז אויף די תורה ער האלט צוריק ער איז מונע בר ער האלט צוריק די תורה פון תלמידים גייט מען אים שעלטן יקבוהו לאום אפילו די עובר וואס איז אין די מאמע'ס בויך, so די עובר ווערט אנגערופן, אפילו די עוברים פון מעי אמן ווערן אנגערופן לאום, ואין לאום אלא עוברין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי עשו און יעקב זענען נאך געווען אין די מאמע'ס בויך און לאום מלאום יאמץ, זעהן מיר אז די עובר ווערט אנגערופן לאום. ואין כבוי, די ווארט כבוי מיינט נישט אלא קללה נאר א לשון פון קללה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי בלעם, מה אקוב לא כבוי קל, ער האט complained ער קען נישט שעלטן ווייל די אייבערשטער וויל נישט ער זאל שעלטן, זעהט מען אבער אז די ווארט כבוי איז א לשון פון קללה. ואין בר, אלא תורה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, א פסוק אין תהלים, נשקי בר פן יאנף. so ממילא דער וואס האלט זיך צוריק פון לערנען תורה, דער פסוק זאגט אז ביסט מחזק לימוד התורה, דו לערנסט מיט אנדערע אז ס'זאל נישט זיין יאנף, ער זאל זיך נישט אויפרעגן, דער אייבערשטער זאל נישט זיין upset, זעהן מיר אז בר איז מרמז אויף די תורה. דער מהרש"א איז מסביר וואס איז די חידוש מיט די עובר, what's so exciting וועגן די עובר, ווייל פארוואס וויל א מענטש זיך צוריקהאלטן פון לערנען מיט א צווייטע תלמיד, ער טראכט, אה, יענער גייט עס anyway נישט חזר'ן, ער גייט עס נישט איבערזאגן פאר א צווייטן, אויב אזוי פארוואס זאל איך invest ן צייט אין דעם, ס'גייט אריין ס'גייט ארויס, ס'גייט אריין פון איין אויער ס'קומט ארויס פון די צווייטע, why should I waste my time? אויף דעם ברענגט דער פסוק א ראיה פון די עובר, דער מלאך לערנט די גאנצע תורה מיט יעדע עובר, מיט דעם אלעם א סעקונד פאר מען ווערט געבוירן, זאגט די גמרא געט א פליק העכער די מויל און ער פארגעסט אלעס, אבער מיט דעם אלעם דער מלאך טוט ווייטער זיין דזשאב און ער לערנט ווייטער מיט יעדע עובר, ארויסצולערנען אז די results doesn't matter, די main זאך איז מען זאל לערנען, מען זאל טון וואס מען דארף טון, די גמרא זאגט אין חגיגה דף ג עמוד א' אז די קינדער פון די שוועסטער פון רבי יוחנן זענען געווען אילמים, זענען געווען שטום, און whenever זענען אריינגעקומען רבי איז אריינגעקומען אין בית מדרש האבן זיי זיך געזעצט אין front פון רבי, אבער היות זיי האבן נישט געקענט רעדן האט אויסגעזען כאילו זיי פארשטייען נישט וואס מען רעדט, רבי האט אבער למעשה געבעטן רחמנות אויף זיי, געבעטן ביים באשעפער און זיי זענען געווארן אויסגעהיילט, און shock of the day, זיי האבן געקענט אלע הלכות ספרא וספרי און די גמרא זאגט וכולהו תלמודי, אלע משניות, זעהן מיר אז אפילו א תלמיד וואס זעהט אויס ווי ער קען נישט איבערזאגן, דו טו דיינס, לאז די באשעפער טון זיינס, א מענטש דארף טון זיין דזשאב, האלט דיך נישט צוריק פון לערנען מיט א צווייטער, אפילו אויב ער גייט עס נישט קענען איבערזאגן. עולא בר ישמעאל אומר, עולא בר ישמעאל זאגט אז דער וואס האלט זיך צוריק פון לערנען מיט א תלמיד איז די עונש אז מנקבין אותו ככברה, ער גייט ווערן פול מיט לעכער, ס'וועט זיין אזוי ווי א זיפ, א כלי פול מיט א screen, און די תורה עט ווערן דורכגעלעכערט, די תורה עט ארויסרינען דורך די לעכער און ער גייט, ס'גייט זיך גארנישט האלטן מער, מ'גייט אלעס פארגעסן. ווייל כתיב הכא שטייט דא לגבי די פסוק פון מונע בר, אז דער וואס האלט צוריק א הלכה פון א תלמיד יקבוהו לאום. וכתיב התם שטייט א צווייטע פסוק אין מלכים ויקוב חור בדלתו ער האט געמאכט א לאך אין די טיר, זעהן מיר אז די ווארט קוב איז א לשון פון א זיפ, ואמר אביי כי איכלא דקצרא דקצרא אזוי ווי די זיפ וואס מען נוצט ווען מען וואשט וועש, מען וויל די וואסער זאל ארויסרינען, אזוי עט די גוף ווערן דורכגעלעכערט ס'וועט גארנישט בלייבן קיין תורה, און היות די תורה איז נמשל למים האט מען צוגעברענגט די פסוק. און יעצט דאס איז געווען די negative, ואם לימדו, אויב ער גייט יא לערנען מיט א תלמיד מה שכרו וואס וועט זיין די שכר, אמר רבא אמר רב ששת זוכה לברכות כיוסף ער גייט באקומען אזויפיל ברכות אזוי ווי יוסף הצדיק, שנאמר אזוי ווי שטייט דארטן אין פסוק, מונע בר יקבוהו לאום וברכה לראש משביר, נא ואין משביר ווייסט מען עס איז מרמז אויף אלא ליוסף, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויוסף הוא השליט על הארץ ער איז דער געוועלטיגער פון גאנץ מצרים, הוא המשביר לכל עם הארץ, ער שטעלט צו עסן פאר די גאנצע פאר די גאנצע פאלק, so יוסף האט זוכה געווען צו אלע ברכות ווייל ער האט געשפייזט זיינע ברודערס מיט עסן בשעת'ן הונגער, ממילא גייט ער אויך זוכה זיין צו ברכות דער תלמיד חכם וואס געבט די לחם און מזון רוחני, ער שטעלט צו spiritual ברויט, גייט אויך צובאקומען די אלע ברכות וואס יוסף האט באקומען. אמר רב ששת כל המלמד תורה בעולם הזה, איינער וואס לערנט לערנט פאר, לערנט מיט אנדערע תורה בעולם הזה, זוכה מלמדו לעולם הבא, ער וועט ווייטער האבן זיין דזשאב אויף יענע וועלט, שנאמר אזוי שטייט א פסוק אין משלי ומרוה גם הוא יורה, דער וואס איז מרווה די דורשט, דער וואס געבט צו טרינקען די דורשט פון תלמידים פאר תורה, ער לערנט אים אויס א דבר הלכה, ער לערנט ארויס א גמרא, גם הוא יורה גייט ער אויך קענען לערנען לעתיד לבוא, וועט ער אויך מרביץ תורה זיין לעתיד לבוא. Back to the program פון תחיית המתים. אמר רבא, מנין דתחיית המתים מן התורה, וואס איז די מקור צו תחיית המתים מן התורה? שטייט מיר שטייט אין פסוק, משה האט געזאגט דארטן די ברכות פאר די שבטים פון כלל ישראל, יחי ראובן ואל ימות. Now בעולם הזה איז דא מיתה, there's nothing to argue, מענטשן שטארבן, וואס הייסט ואל ימות? אויף זיין גייט מען דרש'ן יחי ראובן בעולם הזה אויף די וועלט עט ער טאקע לעבן, אבער ואל ימות לעולם הבא ער גייט אויפשטיין לעתיד לבוא צו תחיית המתים. רבינא אמר רבינא זאגט מקור צו תחיית המתים מהיכא פון א צווייטע פסוק, שטייט א פסוק אין דניאל ורבים מישני אדמת עפר יקיצו אסאך פון די וואס שלאפן די ערד גייען אויפשטיין אלה לחיי עולם ואלה לחרפות לדראון עולם, זעהט מען ס'וועט זיין א ענין פון תחיית המתים, so פשוט פשט אין פסוק זעהט אויס אז אין תחיית המתים גייט זיין סיי די צדיקים סיי די רשעים גייען אויפשטיין, די צדיקים גייען זיין לחיי עולם א permanent life, די רשעים וואס האבן נישט קיין חיי עולם הבא גייען האבן א עונש נצחי, די עונש גייט זיין permanent, אבער ס'דא וואס זענען מפרש אז נאר די צדיקים גייען זוכה זיין צו יענע תחייה, די רשעים גייען פשוט נישט אויפשטיין, so ס'איז נישט אז יעדער גייט אויפשטיין, די צדיקים גייען אויפשטיין, די רשעים גייען בלייבן לדראון עולם דארט אין גיהנום. רב אשי אמר מהיכא איך זעה א מקור פון תחיית המתים פון דא, שטייט אין פסוק אין דניאל ואתה לך לקץ ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימים, זאל זאל ליגן דארט בשלום על משכבו, און נאכדעם וועט ער אויפשטיין ביי תחיית המתים בקץ הימים, זעהן מיר אז ס'וועט זיין תחיית המתים לעתיד לבוא. אמר רבי אלעזר, כל פרנס שמנהיג את הציבור בנחת, א מנהיג ישראל וואס איז busy ער איז מקבל, ער נעמט אויף אלע אידישע קינדער אזוי ווי עס דארף צו זיין מיט א רואיגקייט, מיט א סבלנות, מיט רחמים, מיט soft רייד, זוכה מנהיגים לעולם הבא, וועט ער פירן כלל ישראל לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי מרחמם ינהגם, דער וואס האט רחמנות וועט זיי ווייטער פירן, ועל מביאי מים ינהלו, ינהלם, דער וואס מרחם און פירט די וועלט בעולם הזה, מיט א רואיגקייט ינהגם גייט זיי אויך פירן לעולם הבא. ואמר רבי אלעזר, גדולה דעה שניתנה בין שתי אותיות, די דעה, די וויסנשאפט, איז זייער א חשוב'ע זאך, צו האבן דעת איז גאר א חשוב'ע זאך, ס'איז דערמאנט צווישן צוויי נעמען פון די אייבערשטער, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק אין שמואל כי קל דעות השם, זעהן מיר אז די ווארט דעות, די דעת ווערט דערמאנט צווישן צוויי מאל די אייבערשטער'ס נאמען, און ממילא זעהן מיר אז ס'האט גאר דעה איז גאר א חשוב'ע זאך. So פשוט פשט מיינט עס אז really די אייבערשטער ווייסט אלעס, די אייבערשטער איז א יודע הכל, כי קל דעות השם, די אייבערשטער ווייסט אלעס וואס גייט פאר. אבער לאמיר טראכטן פאר א second, דער נאמען קל איז מרמז אויף מידת הדין, די יוד קיי וואו קיי איז מרמז אויף מידת הרחמים, די וועלט קען נישט שטיין מיט either one, מען מוז האבן ביידע צוזאמען, מידת הדין קען עס נישט שטיין ווייל אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, און טאמער מ'עט נישט שטראפן און מעניש זיין right away אויף מידת הדין, עט די וועלט נישט קענען בלייבן שטיין. רחמים אליינס איז אויך נישט גוט, ווייל דעמאלטס וואלט א חוטא נישט באקומען קיין עונש. So די דעת איז to have that perfect blend, וויפיל מען דארף האבן פון די רחמים, וויפיל מען דארף האבן פון די דין, נאר א באשעפער קען דאס טון. So דער אייבערשטער ווייסט וויפיל פון יעדע זאך, ער איז דער מומחה אין דעם, ער ווייסט ווי אזוי צו deal ן דערמיט. So ס'איז געווען א בחור אמאל וואס האט געהאט אין מתיבתא, אין די באבובער מתיבתא, וואס האט געהאט גאר שלעכטע חברים, און באבובער רב זכרונו לברכה האט געוואלט זאגן אויף א שיינע וועג אים אן אים וויי טון, so ער איז געקומען אדורכגיין זאגן גוט שבת, האט רב זכרונו לברכה אים געפרעגט, וואס מיינט די טייטש פון די ווארט פון ותמגר? מען זאגט ולמלשינים אל תהי תקוה וכל המינים כרגע יתאבד, כל דרך מאיר תעקר, די אלע ווערטער ותמגר, וואס מיינט עס? האט ער געזאגט איך ווייס נישט. האט רב זכרונו לברכה געזאגט איך ווייס אויך נישט, אבער אויב ס'שטייט צווישן ותשבר און צווישן ותכלם, ס'איז זיכער אז ס'איז נישט קיין גוטע זאך. So דו דרייסט דיך מיט שלעכטע חברים חס ושלום, ער האט נישט געזאגט אזוי קלאר אבער ער האט מרמז געווען, קען זיין דו אליינס ביסט נאך גוט, אבער מען דרייט זיך פון די זייט און פון די זייט מיט שלעכטע חברים, obviously וועט נישט קיין גוטס ארויסקומען פון דעם. ס'איז פשוט רב זכרונו לברכה האט געוואוסט די טייטש דערפון, ווייל די תרגום אויף די ווארט אין פרשת ויחי ביי די ברכה פון דן שטייט יהי דן נחש עלי דרך, הנושך עקבי סוס ויפול רוכבי אחור. So די תרגום אויף די ווארט ויפול זאגט וימגר רוכביהן לאחורה, ער האט ווארפן די רייטער צוריק צו וועגס. זעהט מען אז די ווארט ותמגר איז א לשון נפילה, bottom line, not a positive blessing, ס'איז א שטארקע שארפע זאך. ואמר רבי אלעזר, גדול מקדש, די בית המקדש איז זייער חשוב, שניתן בין שתי אותיות, ס'איז דערמאנט צווישן צוויי מאל די אייבערשטער'ס נאמען, שנאמר שטייט אין פסוק, מכון לשבתך פעלת השם, מקדש, השם כוננו ידיך, זעט מען אז די מקדש איז דערמאנט צווישן צוויי מאל די אייבערשטער'ס נאמען, צווישן די שם השם און די שם אדני. מתקיף לה רב אדא בכרכינהו אלא מעתה. גדולה נקמה, וואלט מען געדארפט זאגן אז נקמה איז אויך מורא'דיג חשוב, שניתנו בין שתי אותיות, ס'איז אויך דערמאנט צווישן צוויי מאל די אייבערשטער'ס נאמען, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק כן נקמת השם כן נקמת הופיע, so ממילא נקמה איז אויך א חשוב'ע זאך, ס'איז א גרויסע זאך, now obviously ווייסט מען אז נקמה איז נישט קיין גרויסע זאך, even though ס'איז געשריבן געווארן צווישן צוויי שמות, so וואס איז עס? איז די פאקט אז צווישן צוויי שמות א גוטע זאך אדער נישט? אמר ליה האט רב אלעזר געזאגט צו רב אדא קרחינאה, למילתיה הכי נמי, פאר די פלאץ ווען מען דארף עס האבן איז עס טאקע א גוטע זאך, נישט בחינם שטייט עס צווישן צוויי אותיות פון די אייבערשטער'ס נאמען, כדעולא אזוי ווי עולא האט געזאגט. דאמר עולא, שתי הופעות הללו, די צוויי מאל די לשון נקמה וואס שטייט דא אין די פסוק, א לשון פון הופיע למה, פארוואס איז פשט פון צוויי מאל? אחת למידת טובה ואחת למידת פורענות. די דאפעלטע לשון קומט אויף צוויי מיני נקמות, איין מאל איז פורענות לעול פאר די גוי'אישע פעלקער, די אייבערשטער גייט זיך נוקם זיין מיט זיי ביי די יום הדין, און די צווייטע איז א נקמה פון טוב, פון שכר טוב פאר כלל ישראל, די אייבערשטער גייט רוען אויף זיי די שכינה, קומט אויס די נקמה קען זיין א גוטע זאך אויף די ריכטיגע פלאץ. ואמר רבי אלעזר, כל אדם צאלט מען מיטן צדיק בית עמוד א'. ואמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו דעה, כאילו נבנה בית המקדש בימיו, יעדער מענטש וואס האט דעה איז כאילו די בית המקדש איז געבויט געווארן אין זיינע טעג. שזה, ווייל דעה ניתן בין שתי אותיות, אונז האבן פריער געהאט די פסוקים, כי קל דעות השם, ס'איז געשריבן געווארן צווישן צוויי שמות, וזה, און די מקדש איז אויך ניתן בין שתי אותיות, אונז האבן געהאט נכון לשבתך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך, so obviously די צוויי האבן א שייכות, so ממילא דער וואס האט דעה איז כאילו נבנה בית המקדש בימיו. דעה דעת. וויסנשאפט. so וואס מיינט דאס? so רבי אביגדור מילער פלעגט מאכן גאר א גרויסע עסק פון דעם און ער האט מסביר געווען וואס מיינט דעת. דעת מיינט התבוננות, think. וואס מען טוט, וואס מען זעט, וואס מען טראכט איז אלץ מיט מחשבה וועגן די אייבערשטער. so די גרויסקייט פון בית המקדש איז געווען, מען האט געזען השראת השכינה בחוש. וואס מען האט נאר געזען אין בית המקדש איז אלץ געווען מיט השראת השכינה. די משנה זאגט עשרה ניסים איז געווען אין בית המקדש יעדן טאג. און א מענטש וואס האט דעת זעט אין יעדע זאך די יד השם, די כח פון אייבערשטן. עס קען גיין צוויי מענטשן קענען גיין צוזאמען אין גאס מיט זען א עפל בוים. דער וואס האט נישט קיין דעת זעט גארנישט חוץ פון טבע, יא ס'רעגנט, ס'וואקסט א בוים, ס'קומט א עפל, ס'פאלט אראפ, ס'ווערט פארשימלט, און ער וועט נאך זאגן prove me אז ס'איז דא א אייבערשטער. אבער איינער וואס האט דעת ווערט מס טראכט אריין דער גרויסע נס ווי אזוי א פרוכט וואקסט, וויפיל פרטי פרטים ניסי ניסים גייט אריין אין יעדע עפל וואס וואקסט, אזוי ווי ס'האט געשמועסט נעכטן די גרויסע נס וואס געשענט אין יצירת הוולד, יא פון וואסער אביסל מים ווערט געבוירן א מענטש און אין יעדע זאך זעט ער די יד השם, איז כאילו ס'איז באשאפן געווארן בית המקדש אין זיין טעג, ווייל ער זעט די יד השם מיט יעדע זאך וואס ער טוט, צו ידיעה רבי אביגדור מילער פלעגט זיך ארומדרייען literally מיט apple seeds אין זיין פאקעט, ער איז אזוי נתפעל געווארן פון די micro science, פון די פלאות הבורא וואס ליגט אין יעדע עפל, דער seed גייט אריין אין דער ערד, איין seed קען ברענגען millions of apples, ס'קען ברענגען נאך א בוים וואס וועט ברענגען נאך א בוים וואס וועט ברענגען נאך ביימער, און וויאזוי די process גייט צו, ס'ווערט ערשט פארשימלט, ס'ווערט ערשט גרין, נאכדעם ווערט עס רויט צו מאכן געשמאק פאר די מענטש, די נפלאות הבורא וואס ליגט אין דעם, ווען מיר מאכן אויף אביסעלע די אויגן, זעהן מיר די יד השם אין אלעס. ואמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו דעה, לסוף מתעשר, א מענטש וואס האט דעה, צום סוף וועט ער ווערן רייך. so די מהרש"א איז מסביר, based אויף א גמרא אין מסכת נדה דף ע' עמוד ב', אז די אנשי אלכסנדריה האבן געפרעגט רבי יהושע בן חנניה, וואס זאל א מענטש, give us a financial tip, זאג אונז וואס זאל א מענטש טון ער זאל ווערן א עושר? האט רבי אלעזר, האט רבי יהושע בן חנניה געענטפערט, ירבה בסחורה, ער זאל עוסק זיין אין ביזנעס, וישא ויתן באמונה, ער זאל האנדלן ערליך. so האבן זיי צוריק געענטפערט הרבה עשו כן ולא הועילו, אסאך האבן דאס געטון עס האט גארנישט געהאלפן, האט ער געזאגט יבקש רחמים ממי שהעושר שלו, זאל בעטן רחמנות פון די אייבערשטער, so מילא יעדער איינער וואס האט דעה לסוף לסוף מתעשר, אנהייב וועט ער try ען אליינס, ער וועט זיך איינרעדן כוחי ועוצם ידי, ער וועט זען אז דאס ארבעט נישט, אויב אזוי וועט ער שוין בעטן פון די אייבערשטער, איינמאל לסוף ער וועט בעטן פון די אייבערשטער, וועט ער שוין ווערן מתעשר דורך דעם as well. שנאמר וואס שטייט אין פסוק, ובדעת חדרים ימלאו כל הון יקר ונעים, דורך די דעת, ובדעת חדרים, דורך דעם וואס מען נוצן די דעת אביסל, וועט מען צוקומען און אנגעפילט ווערן זיינע שטיבער מיט אלע טייערע אוצרות. ואמר רבי אלעזר, כל אדם שאין בו דעה, ער וויל נישט טראכטן פון ווי אלעס קומט, אסור לרחם עליו טאר מען נישט רחמנות האבן אויף אים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי לא עם בינות הוא, דער כלל ישראל איז נישט א עם בינות, על כן לא ירחמנו עושהו ויוצרו לא יחננו. so היות די מענטשן טראכטן נישט מיט תשובה פון די יסורים וואס זיי באקומען, אויב אזוי פאר דעם גייט דער אייבערשטער נאך נישט רחמנות האבן אויף זיי, ווייל איינער וואס האט נישט קיין דעת טאר מען נישט רחמנות האבן אויף זיי. ואמר רבי אלעזר כל הנותן פתו למי שאין בו דעה, איינער וואס געבט ברויט פאר דער וואס האט נישט קיין דעת, יסורים באין עליו, קומט יסורים אויף דעם מענטש וואס האט געגעבן די ברויט. שנאמר ווייל ס'שטייט א פסוק אין עובדיה, לחמך ישימו מזור תחתיך, אין תבונה בו. Now ואין מזור, די ווארט מזור מיינט אלא יסורים. שנאמר שטייט א צווייטע פלאץ אין הושע, וירא אפרים את חוליו, אפרים האט געזען זיין קראנקייט, ויהודה את מזורו. So ס'איז parallel צו קראנקייט, ס'מיינט יסורים. די ערשטע פסוק מיינט, וועגן די ברויט וואס דו האסט געגעבן פאר איינער וואס האט נישט קיין דעה, אין תבונה בו, ממילא ישימו מזור תחתיך, געקומען יסורים אויף דעם אנשטאטס דעם. So די יד רמה איז מסביר וואס איז די פראבלעם מיט געבן א ברויט פאר די ארעם מאן, די פראבלעם איז ווייל דורך דעם וואס ער געבט עס פאר די ארעם מאן האט ער שוין נישט וואס צו געבן פאר די וואס האט נישט קיין דעת האט ער שוין נישט וואס צו געבן פאר די תלמיד חכם, ס'איז דא א limited supply וויפיל מען קען טיילן, אז דו נעמסט די זאך און דו געבסט עס נישט פארן תלמיד חכם האסטו בא'עוול'ט דער תלמיד חכם זיצט יעצט מיט הונגער האסטו געטון א terrible זאך. ואמר רבי אלעזר כל אדם שאין בו דעה לסוף גולה, א מענטש וואס האט נישט קיין דעה, again, מ'רעדט דא פון דעה אז ער וויל נישט טראכטן, ער וויל נישט זען די יד השם אין אלעס וואס ער טוט, לסוף גולה וועט ער פארטריבן ווערן פון זיין פלאץ, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק אין ישעיה, לכן גלו עמי מבלי דעת, די reason פארוואס מ'איז פארטריבן געווארן איז געווען מבלי דעת, זיי האבן נישט געוואלט זען די יד השם, די דרכי השם, די תורה פון די אייבערשטער, דאס ברענגט פאר גלות. ואמר רבי אלעזר, כל בית שאין דברי תורה נשמעין בו בלילה, יעדע הויז וואס מען לערנט נישט דארטן ביינאכט, סטעפאנסקי האט געזאגט maybe because of that איינמאל א וואך זאל מען לערנען אויף Zoom די משפחה זאל זען, כאטשיג איינמאל א וואך, not more than that, איינמאל א וואך זאל זיין אויף Zoom אבער די rest זאל מען זיין אין person, איז רחמנא לצלן אש אוכלתו. און אז ס'איז similar צו די גמרא רבי ירמי' בן אלעזר האט געזאגט אין מסכת עירובין אז כל בית שנשמעין בו דברי תורה בלילה שוב אינו נחרב א הויז וואס מען לערנט תורה ביינאכט ווערט וועט נישט חרוב ווערן. So די מהרש"א איז מסביר, די תורה ווערט אנגערופן אש, הלא כה דברי דברי כאש, so דער וואס הערט, נעם השם, so דער וואס הערט די תורה אין די הויז, וואלט די אש של גיהנום נישט געקענט שולט זיין אין דעם, ווייל די אש התורה, די אש פון די אייבערשטער איז אש אוכלה אש, ער וועט אויסלעשן די אנדערע פראבלעמען, און ממילא די best thing you can do איז לערנען ביינאכט, נאר פארשטייט זיך מ'קען גיין אין בית מדרש איז נאך בעסער, מ'קען אפילו יוצא זיין זיצן אינדערהיים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כל חושך טמון לצפוניו, תאכלהו אש לא נפח, ירא שריד באהלו. So די לילה, די כל חושך מיינט ביינאכט, ס'איז באהאלטן, ס'איז צוגעדעקט, מ'לערנט נישט דארטן קיין תורה, מ'לערנט נישט קיין תורה אין די שטוב, גייט צוברענגען אז ס'זאל פארברענט ווערן דורך די אש פון גיהנום, ס'איז א אש לא נופח, ס'איז א פייער וואס ברענט פון זיך אליינס, נישט אזוי ווי א גשמיות'דיגע פייער וואס מ'דארף בלאזן, ס'איז א אש לא נופח, it burns naturally, און די פסוק ענדיגט צו, ירא שריד באהלו, דער וואס איז. שלעכט אין זיינע אויגן, ס'דא א שריד, א תלמיד חכם וואס לערנט תורה אין די הויז און ער לאזט אים נישט לערנען, די upstairs neighbor האקט אויף די floor ווייל ער מאכט noise, ער לערנט, שאין שריד אלא תלמיד חכם, שנאמר והשרידים אשר השם קורא, זעהט מען אז עס מיינט די תלמיד חכם, אויב ער לאזט אים נישט לערנען וועט חס ושלום קומען א פייער. Practical solution. נו? אויפן וועג ארויס צום שיעור זאג איך גיי לערנען תורה. געוואלדיג האט אונזער lawyer געזאגט פון א legal perspective אז די way to solve both problems אויפן וועג ארויס זאלסטו זאגן פאר די משפחה אז דו גייסט לערנען תורה, ברענגסט אריין די רוח התורה און דו געבסט חיזוק פאר די מגיד שיעור אז דו קומסט אין person, קען נישט זיין קיין בעסערע פון דעם. ואמר רבי אלעזר, כל שאינו מהנה תלמידי חכמים מנכסיו, איינער וואס געבט נישט אוועק א חלק פון זיין פארמעגן פאר א תלמיד חכם, ער איז נישט מחזיק א תלמיד חכם, אינו רואה סימן ברכה לעולם, וועט נישט מצליח זיין אין זיין ביזנעס. So האט מען גערעדט דא וועגן איינער וואס איז נישט קיין תלמיד חכם און ער לערנט נישט אליינס, אויב אזוי האב כאטש א חלק אין איינער אנדערש'ס תורה, העלף צו א צווייטע תלמיד חכם, עץ חיים היא למחזיקים בה, דער וואס העלפט צו א תלמיד א לומד תורה איז זוכה לחיים, די תורה געבט חיים, די תורה געבט ברכה, אבער איינער וואס העלפט נישט צו קיין תורה בכלל, ער האט נישט די ברכה, די גמרא זאגט, תיכף לתלמידי חכמים ברכה, right גלייך לעבן ביז העלפט צו א תלמיד חכם איז דא א סימן ברכה, קומט א שפע, די אייבערשטער געבט שכר פאר דעם, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אין שריד לאכלו, על כן לא יוכל טובו, ואין שריד אלא תלמידי חכמים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ובשרידים אשר השם קורא, so מען דרש'נט די פסוק אזוי, היות ס'איז נישטא קיין שריד לאכלו, ער געבט נישט קיין עסן פאר די שריד פאר די תלמיד חכם, אויב אזוי, לא יוכל טובו גייט ער נישט מצליח זיין אין זיינע געשעפטן. ואמר רבי אלעזר, כל שאינו משאיר פת על משולחנו, דער וואס לאזט נישט איבער קיין ברויט אויף זיין טיש ביי די סעודה, so רש"י לערנט פשוט אז ער לאזט נישט איבער אביסל פאר די ארעמאן, אז אויב א ארעמאן וועט קומען זאל נאך זיין עפעס פאר אים צו עסן, אינו רואה סימן ברכה לעולם וועט נישט זען קיין סימן ברכה אויף די קיינמאל נישט, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, אין שריד לאכלו, אויב מען לאזט נישט איבער אביסל פאר א צווייטער צו עסן, על כן לא יוכל טובו וועט נישט בלייבן קיין גוטס פאר אים, ס'וועט נישט בלייבן קיין שפע, ער וועט נישט מצליח זיין אין זיין ביזנעס. פרעגט די גמרא ואמר רבי אלעזר, רבי אלעזר האט געזאגט, דער זעלבער רבי אלעזר אליינס האט געזאגט אז כל המשאיר פתיתים על שולחנו, איינער וואס לאזט איבער portions אוו ברויט אויף זיין טיש, כאילו עובד עבודה זרה, כאילו ער דינט עבודה זרה, כאילו ער לאזט איבער די ברויט פאר די עבודה זרה, שנאמר עס שטייט אין פסוק ס'איז געווען עבודה זרה בשם גד אין א נאמען פון מני, למני, מני, על כל פנים א וועג פון דינען עבודה זרה, העורכים לגד שלחן, זיי גרייטן צו א גאנצע portion פון. עסן פאר פאר די עבודה זרה, והממלאים למני ממסך, זיי גרייטן צו וויין פאר די אנדערע עבודה זרה, זעהן מיר אז איבערלאזן ברויט אויפן טיש איז א פראבלעם, ס'זעהט אויס ווי עבודה זרה נישט קיין מעלה, זאגט די גמרא לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, הא דאיכא שלימה בהדיה, הא דליכא שלימה בהדיה, אוועקצולייגן א גאנצע בארכע א גאנצע חלה available אויפן טיש נאכן בענטשן דאס איז א פראבלעם, דאס טאר מען נישט טון, ס'זעהט אויס ווי די גרייטסט צו פאר עבודה זרה. איבערלאזן א portion פאר ארעמאן, that's not a problem, פארקערט ס'איז recommended ס'איז די ריכטיגע זאך צו טון. דער מגן אברהם אין שלחן ערוך אין סימן קפ ברענגט נאך א reason פארוואס די ברכה איז נישט שורה אויף א ליידיגע טיש, ער זאגט אז די ברכה איז נישט שורה אויף א ליידיגע טיש און ממילא ברענגט ער א תשובת רדבז מ'זאל איבערלאזן א שטיקל ברויט אויפן טיש. עפעס זאל בלייבן. נאר לכאורה צווישן וואס איז זיין א נפקא מינה צווישן די צוויי פשטים, טאמער ס'דארף זיין ראוי לאכילה אדער נישט. טאמער ס'איז וועגן די ארעמאן, דארף עס זיין א ברויט וואס איז ראוי לאכילה. טאמער ס'איז סתם ס'זאל זיין ווי די ברכה זאל חל זיין עפעס מער א spiritual זאך, אויב אזוי קען עס זיין א שטיקעלע ברויט וואס נישט ראוי לאכילה. ס'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל פון ר' שלום באכנער'ס ספר, זיין בוק פון זיין מלחמה איז ער מסביר דארטן פון די מלוה מלכה'ס אינדערהיים אין קשאנוב פאר די מלחמה, זאגט ער די ארעמקייט איז געווען אזוי אזוי שטארק, מ'האט ממש נישט געהאט וואס צו עסן אינדערהיים, און ביי די מלוה מלכה'ס whatever מ'האט געלייגט אויפן טיש was gone very quickly, so מ'האט געוואלט טון א עצה אז ס'זאל עפעס איבערבלייבן א שטיקעלע ברויט פאר נאך די סעודה, האט מען גלייך אנהייב סעודה גענומען א שטיקעלע ברויט עס איינגעטונקען אין א דבר מאוס, אז קיינער זאל נישט האבן קיין נסיון דאס צו עסן, ווייל טאמער טאמער וואלט עס געווען ראוי לאכילה וואלט עס איינער געכאפט וואלט נישט געבליבן וואלט מען נישט מקיים געווען די הלכה, so אבער שולחן ערוך ברענגט עס צו ממש אזוי ווי די גמרא אז אויב א מענטש זעט מען האט שוין געענדיגט די ברויט, ס'איז נישטא מער, there's nothing on the table, קיין גאנצע ברויט זאל מען נישט ברענגען וועגן די גמרא ווייל ס'זעט אויס אזוי ווי מ'גרייט עס צו פאר עבודה זרה, די ריכטיגע וועג איז איבערצולאזן א שטיקעלע ברויט ראוי לאכילה, ס'קען זיין מ'קען יוצא זיין ביידע סיי ס'איז ראוי פאר ארעמאן וואס וועט אריינקומען און סיי ס'זאל בלייבן אלס די ברכה זאל חל זיין. ברעקלעך איז not counted. I don't think so. ס'הייסט אז א כזית, איך מיין מ'פירט זיך מיט בלייבן א כזית. ואמר רבי אלעזר, כל המחליף בדיבורו. so רשי לערנט א אינטערעסאנטע פשט, he imitates somebody else. ער act מיט זיין שטימע כאילו ער איז א צווייטע מענטש, מ'זאל אים נישט דערקענען. ס'איז עפעס א ענין פון שקר, אסאך ראשונים לערנען אנדערש, ווייל טאמער נישט we're all in trouble, איז כאילו עובד עבודה זרה, כאילו ער דינט עבודה זרה. וואס יא? וואס מיינט עס? וואס מיינט כל המחליף בדיבורו? אז ער change ט זיין, ער זאגט ער גייט עס פארקויפן פאר א דאלער, יענער זאגט איך וויל דריי, זאגט ער יא ס'איז געווען א דאלער 25. suddenly די price hikes up, דאס איז א ענין פון שקר, די אייבערשטער קען נישט רירן, די אייבערשטער קען נישט רוען מיט שקר, די אייבערשטער קען נישט זיין מיט שקר, ווייל כתיב הכא שטייט ביי יעקב אבינו, ער האט exchanged זיינע ווערטער, ער האט זיך געמאכט אזוי ווי ער איז עשיו, וישא בעיניו כבשר תיה, וכתיב התם שטייט לגבי עבודה זרה, הבל המה מעשה תעתועים, so די ווארט תעתוע איז אזוי ווי עבודה זרה, און דאס איז די זעלבע לשון וואס שטייט ביי change ן די ווערטער. וועט יעדער איינער פרעגן למעשה יעקב איז געגאנגען צו יצחק פארשטעלט אזוי ווי עשיו וויאזוי האט ער דאס געמעגט טון? דארט איז געווען א special מער ווי כיבוד אם, רבקה האט עס געזאגט מיט רוח הקודש, נישט סתם כיבוד אם, כיבוד אם מיט רוח הקודש אז דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון, ממילא האט עס געמעגט טון, ווען נישט דאס וואלט עס טאקע געווען א real problem א real עבירה. ואמר רבי אלעזר, כל המסתכל בערווה, קשתו ננערת. so פשוט לערנט מען אז איינער וואס איז מסתכל בערווה, מאכט עס שוואך ער זאל נישט קענען האבן קיין אייגענע, ער זאל נישט קענען, זיין אבר זאל נישט ארבעטן, ער זאל נישט קענען האבן קיין קינדער. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, עריה שער קשתך, ווען מען קוקט אויף די ערווה, איז גייט ווערן שוואכער קשתך, ער זאל נישט קענען האבן קיין קינדער. אבער אנדערע לערנען, אנדערע ראשונים לערנען, אז ער איז מהרהר בעריות מיט א אשת איש גייט עס מאכן שוואך אז ער זאל נישט קענען האבן קיין קינדער. ואמר רבי אלעזר, לעולם הוי קביל וקיים, זאל זיין א עניו, און מקבל זיין זאלסט זיך כאילו אזוי ווי אין א טונקעלע פלאץ, so קבל איז א לשון פון אפייל, פון טונקלקייט, זאל זיין פארמאכט, don't advertise דיין גרויסקייט, avoid רביסטעווע, avoid רבנות positions, ווייל דאס ברענגט צו צו די פארקערטע פון אריכות ימים. אמר רבי זירא, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אזוי געלערנט אין א משנה מסכת נגעים, בית אפל, א טונקעלע הויז, אין פותחין לו חלונות לראות נגעו. ס'דא א ספק טאמער ס'דא א צרעת אויף א וואנט אין די הויז, אבער ס'איז א טונקעלע שטוב, נאר אונז ווייסט מען צרעת א מצורע געשענט נאר ווען די כהן זאגט ארויס בפה מלא טמא אז ס'איז טמא. אויב מען קען נישט זען קען די כהן נישט זאגן אז ס'איז טמא, ער קען עס נישט בודק זיין. so מען דארף נישט אויפמאכן ארויסברעכן א נייע פענסטער מען זאל קענען זען אויב ס'איז טמא אדער נישט. וואס זען מיר פון דעם? טאמער ס'איז טונקל גייט עס גורם זיין to save something ווייל מען גייט נישט געבן די decree אז ס'איז טמא שמע מינה האסטו א ראיה אז טונקלקייט קען אמאל צוברענגען צו א הרווחה, צו א הצלה, צו צו א פארברייטערונג, די זעלבע זאך באהאלט דיך בצניעות, פיר דיך אויף איידל אז צו זוכה זיין צו אריכות ימים. back to תחיית המתים מן התורה. אמר רב טובי' אמר רבי יאשיה, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין משלי, שלש הנה לא תשבענה, ס'איז דא דריי זאכן וואס ווערט נישט זאט, וויפיל מען לייגט איז נישט גענוג, שאול ואוצר רחם, ארץ לא שבעה מים, די שאול איז די קבר, אז וויפיל טויטע מענטשן מען לייגט נאר דארטן אריין, ס'איז נאך דא פלאץ פאר נאך. וויפיל מ'לייגט אריין די ערד נעמט קער דערפון, די זעלבע זאך די אוצר רחם, דאס איז די רחם פון א פרוי, ס'איז א מקום צר אבער ס'ווערט נישט פול, זי וויל אלעמאל מקיים זיין מצוות עונה, און אזוי אויך די ארץ איז צמאה למים, וויפיל וואסער ס'רעגנט גייט עס אלץ אריין אין די ערד, ס'איז דא פלאץ אין די ערד פאר וויפיל מים ס'זאל נאר זיין. אבער לכאורה וכי מה ענין שאול אצל רחם, what's די שייכות, אלא לומר לך, מה רחם מכניס ומוציא, אזוי ווי ביי די רחם מ'לייגט אריין זרע עס קומט ארויס א קינד, אף שאול מכניס ומוציא די מתים וואס ווערן באגראבן גייען eventually ארויסקומען לעבעדיגעהייט און צוריק ווערן לעבעדיג תחיית המתים. האסט א מקור אז תחיית המתים וועט זיין מיט א פרסום גדול אזוי ווי מ'זאגט והיה ביום ההוא די פסוק זאגט יתקע בשופר גדול מ'זאגט ביי שמונה עשרה תקע בשופר גדול ס'וועט זיין מיט א גרויסע פאמפע ראמפע. גלייך דברים קל וחומר לכאורה איז א קל וחומר מה רחם שמכניסין בו בחשאי מצוות עונה איז מען מקיים איידלהייט בצניעות מוציאין ממנו בקולי קולות, בשעת ס'איז געבוירן קומט א קינד ארויס זינגענדיג ניגונים, שאול שמכניסין בו בקולות וואס יעדע איינער וויינט דארטן, אינו דין שמוציאין ממנו בקולי קולות בשעת תחיית המתים, עט זיין מיט א גרויסע פרסום מיט א גרויסע פעסטיוואל, א גרויסע פרייליכקייט, ומכאן תשובה לאומרין אין תחיית המתים מן התורה, צו האבן א אפענע מקור אז ס'עט זיין תחיית המתים. תנא דבי אליהו, צדיקים שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיותם, די צדיקים וואס דער אייבערשטער גייט צוריק לעבעדיג מאכן בימות המשיח, אינן חוזרין לעפרן, ס'גייט זיין עפעס א stage וואס ס'איז נישט קלאר, איך ווייס זיכער נישט וואס ס'מיינט, אבער ס'דא צוויי stages, ס'דא ימות המשיח און ס'דא עולם הבא, ס'איז צוויי אנדערע צייטן, so in between גייען זיי נישט נאכאמאל שטארבן, נאר די די body גייט בלייבן לעתיד לבוא, שנאמר שטייט אין פסוק אויף די גאולה וואס וועט זיין לעתיד לבוא, והיה הנשאר בציון, והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו, כל הכתוב לחיים בירושלים, so די כל הכתוב לחיים, דאס איז די צדיקים וואס גייען אויפשטיין לעבעדיגערהייט, קדוש יאמר לו, גייט מען דרש'נען מה קדוש, אזוי ווי די אייבערשטער כביכול, לעולם קיים איז א אייביגע זאך, אף הם, אזוי אויך די צדיקים וואס גייען אויפשטיין לתחייה, לעולם קיימין, גייען בלייבן פון דעמאלסט און ווייטער אויף אייביג, זיי גייען נישט צוריק שטארבן, צדיק בית עמוד בית. ואם תאמר וועסטו פרעגן אותן שנים די פאר יאר שעתיד הקדוש ברוך הוא לחדש בהן את עולמו וואס די אייבערשטער גייט חרוב מאכן די וועלט, ס'גייט זיין כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, איין טאג פון די אייבערשטער basically 1000 יאר וואס די אייבערשטער גייט באנייען צוריק די עולם הבא, שנאמר שטייט אין פסוק ונשגב השם לבדו ביום ההוא די אייבערשטער גייט זיין די איינציגסטער ביום, יענע טאג די יום די טאג וואס איז 1000 יאר גייט די אייבערשטער זיין אליינס די גאנצע וועלט גייט חרוב ווערן, אויב אזוי צדיקים מה הן עושים וואס גייט מען טון מיט די צדיקים גייט די גוף דא זיין אדער סגייט נישט דא זיין גייט מען זיי באגראבן אדער נישט? אויף דעם איז די ענטפער, הקדוש ברוך הוא עושה להם כנפיים כנשרים, זיי גייען האבן פליגלעך אזוי ווי אדלערס ושטין על פני המים זיי גייען float ן איבער די ימ'ן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, על כן לא נראה בהמיר ארץ ובמוט הרים בלב ימים, אז ווען די אייבערשטער גייט מחדש זיין די וועלט, בהמיר ארץ, מען גייט עס exchange ן, דארפסטו נישט מורא האבן, לא נראה, האב נישט מורא, פארוואס? ווייל בלב ימים זיי גייען פליען העכער די וואסערן, איי עס צו זאגן 1000 יאר float ן without resting, you gonna get tired at some point, ושמא תאמר יש להם צער, די muscles גייען וויי טון, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, וקווי השם יחליפו כח, יעלו אבר כנשרים ירוצו, זיי גייען לויפן, ירוצו ולא יגעו, זיי גייען נישט ווערן מיד, ילכו ולא יעופו, זיי גייען גיין אן קיין צער, אן קיין מידיקייט, דער אייבערשטער האט זיי געגעבן די כח דאס צו קענען האלטן. פרעגט די גמרא ונילף זאל מען ארויסלערנען ממתים שהחיו יחזקאל, מען זעט אין ספר יחזקאל ס'איז דאך געווען א נבואה צו ס'איז געווען real, מען האט שוין געזען אין די גמרא אז די ביינער זענען צוריק לעבעדיג געווארן און eventually זיי זענען נאכאמאל געשטארבן, right אונז זעהן מיר נישט קיין איינער פון זיי וואס זענען נאך אלץ דא, זאל מען ארויסלערנען אז די צדיקים פון לעתיד גייען טאקע לעבעדיג ווערן but eventually they'll expire as well. זאגט די גמרא סבר לה כמאן דאמר ס'דא דער תנא דבי אליהו האלט אזוי ווי דער תנא וואס האלט אז באמת משל היה. די גאנצע נבואה פון יחזקאל איז נישט געווען תחיית המתים ממש, ס'איז געווען עפעס א משל, עפעס א poetry, עפעס א דוגמא, similar מעין פון תחיית המתים, אבער נישט אז ער האט ממש לעבעדיג געמאכט צוריק די ביינער. און ווי זעט מען אזא מחלוקת? א מחלוקת מיט תנאים, די תנא וואס האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי אליעזר אומר, מתים שהחיה יחזקאל, די מתים וואס יחזקאל האט לעבעדיג געמאכט, עמדו על רגליהם, זענען געשטאנען אויף די אייגענע פיס, ואמרו שירה, זיי האבן געזאגט שירה, און מתו זענען נאכאמאל געשטארבן. so די לשון עמדו על רגליהם איז די פסוק זאגט דארטן ויעמדו על רגליהם א פסוק אין יחזקאל זענען געשטאנען, דאס מיינט אז ס'איז געווען א temporary תחיית המתים, פארוואס צו ווייזן די שבח פון די אייבערשטער זיי זאלן זאגן שירה און גלייך נאכדעם זענען זיי געשטארבן. ס'איז אבער דא וואס לערנען ארויס פון דא אז בשעת מ'זאגט שירה זאל מען שטיין, ווייל ס'שטייט ויעמדו, די לשון ויעמדו על רגליהם בשעת זיי האבן געזאגט שירה זענען זיי געשטאנען, זעהט מען אז מ'דארף שטיין ביי די שירה. so מה שירה אמרו, וואס האבן זיי געזאגט? השם ממית בצדק ומחיה ברחמים. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט שירה זו אמרו, זאגט א צווייטע שירה, השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל, מ'גייט אראפ אונטן און די אייבערשטער ברענגט צוריק ארויף. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אמת משל היה, אז really, אמת משל היה, און לכאורה איז דאס א oxymoron, ס'איז א סתירה, ואמר ליה רבי נחמיה, אם אמת, למה משל, אויב ס'איז ממש געווען איז עס נישט קיין משל, ואם משל, למה אמת, which one is right, אלא נאר וואס דען, אמת, באמת איז, in other words, באמת משל היה, איז געווען א משל, ער האט נישט לעבעדיג געמאכט צוריק די טויטע יחזקאל, נאר וואס דען, ס'געווען עפעס אזא נבואה, א משל אויף די גאולה וואס גייט זיין eventually די גאולת ישראל, און די תנא דבי אליהו האלט אזוי ווי די שיטה פון רבי נחמיה. גראדע, רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר אז מתים שהחיה יחזקאל איז נישט איז נישט געווען קיין משל נאר עלו לארץ ישראל, it wasn't just for a few minutes, זיי זענען ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל ונשאו נשים והולידו בנים ובנות, זיי האבן געבוירן קינדער און אייניקלעך. עמד רבי יהודה בן בתירא על רגליו, רבי יהודה בן בתירא האט זיך אויפגעשטעלט ואמר און האט געזאגט, אני, איך אליינס, מבני בניהם זענען די קינדער, בין איך א אייניקל פון די מתים וואס יחזקאל האט לעבעדיג געמאכט, והללו תפילין, די תפילין שהניח לי אבי אבא מהם, דאס איז א ירושה וואס איך האב מאבותי, די תפילין וואס איך האב איז פון די מענטשן וואס איך האב באקומען ירושה פון מיין טאטע, פון זיין טאטן אזוי ווייטער, אזוי ווי רבי אליעזר דער זון פון רבי יוסי הגלילי. ומאן נינהו מתים שהחיה יחזקאל, ווער זענען די מענטשן וואס יחזקאל האט צוריק געברענגט, אמר רב, אלו בני אפרים שמנו לקץ, די בני אפרים וואס האבן געציילט, זיי האבן אויסגערעכנט די חשבונות וויפיל ווען די גאולה גייט זיין, and they were off, זיי האבן געמאכט א mistake, פארוואס? ווייל די אייבערשטער האט געזאגט מען גייט זיין אין מצרים 400 יאר, וטעו, זיי האבן זיך טועה געווען, ווייל ביי די ברית בין הבתרים האט די אייבערשטער געזאגט ידוע תדע כי גיא יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום וענו אותם, ווי לאנג? ארבע מאות שנה 400 יאר. Now, די ארבעט איז געווען 210 יאר. Now, ווען האט זיך אנגעהויבן אבער די 400 יאר? So, קען מען זאגן אדער פון דעמאלס פון די בין הבתרים, וואס איז געווען ווען אברהם איז געווען 70 יאר אלט, 30 יאר פאר יצחק איז געבוירן געווארן, what really איז עס געווען פון ווען יצחק איז געבוירן געווארן, so they were off by 30 years. שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק ובני אפרים שתלח וברד בנו, ותחת בנו, ואלעדה בנו, ותחת בנו, וזבד בנו, ושתלח בנו, ועזר אדער ואלעזר ואלעד, והרגום אנשי גת לנולדים בארץ וגומר, מ'האט זיי געהארגעט, כתיב שטייט אין פסוק ווייטער, ויתעמר לאפרים אביהם ימים רבים, זייער טאטע אפרים האט געוויינט נאך זיי, ויבואו אחיו לנחמו, די ברידער זענען אים געקומען מנחם זיין. אבער אז א פלא פון א זאך, עס קומט אויס אז אפרים האט געלעבט at least ביז 30 יאר פאר מ'איז ארויסגעגאנגען פון יציאת מצרים, so 370 years into מצרים איז אפרים נאך געווען דארט און he wasn't so young, ער איז געווען גאנץ א פיינער זקן. So אין יחזקאל'ס צייטן איז די די בני אפרים זענען דעמאלטס געשטארבן, זענען דעמאלטס געהארגעט געווארן, זענען דעמאלטס אויפגעשטאנען. שמואל אמר א צווייטע שיטה, אלו בני אדם זענען מענטשן שכפרו בתחיית המתים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין יחזקאל ויאמר אלי בן אדם העצמות האלה כל בית ישראל הם זענען זיי דיין אידישע ביינער, הנה אומרים יבשו עצמותינו ואבדה תקוותינו נגזרנו לנו, יענע דור איז געווען מענטשן פון כלל ישראל וואס האבן זיך מייאש געווען פון די גאולה, זיי האבן געזאגט it's too late it's over, מען גייט נישט צוריק קומען, זיי האבן כופר געווען אין תחיית המתים, און מיט דעם אלעם האט יחזקאל זיי מחיה געווען, אזוי ווי די פסוק זאגט העצמות האלה כל בית ישראל המה, זיי גייען צוריק לעבעדיג ווערן, זיי גייען צוריק לעבעדיג ווערן דורך תחיית המתים. Now דער וואס כופר בתחיית המתים really האט נישט קיין חלק אין עולם הבא, אונז האבן שוין געלערנט אין די משנה, דף צדיק עמוד א', זיי האבן נישט קיין חלק פון עולם הבא, און מן הדין, איינמאל זיי האבן כופר געווען וואלטן זיי נישט געדארפט צוריק לעבעדיג ווערן, אבער דער אייבערשטער האט זיי געוואלט נוצן אלס א example, מחזק צו זיין די אמונה ביי די rest פון כלל ישראל, האט ער זיי גענוצט אלס א משל און צוריק געברענגט, און באמת, דער אייבערשטער האט געוואלט טון לפנים משורת הדין, עקסטרע, ער האט טאקע נישט געדארפט דאס טון, אבער ער איז געגאנגען צו ווייזן כלל ישראל, צו מחזק זיין די אמונה, יא, תחיית המתים גייט געשען. רבי ירמיה בר אבא אמר, אלו בני אדם שאין בהם לחלוחית של מצוה, זיי האבן נישט זוכה געווען צו טון קיין שום מצוה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק והעצמות היבשות, די טרוקענע ביינער, שמעו דבר השם, so די טרוקענע ביינער איז משמע they were completely dry, not a ounce of, not a drop of חיות אינעווייניג, זיי האבן נישט געהאט קיין שום זכות אז זיי זאלן זוכה זיין צו תחיית המתים, אבער מיט דעם אלעם, אלס א סימן, אלס א רמז פאר כלל ישראל זאלן וויסן תחיית המתים וואס וועט זיין לעתיד לבוא, האט דער אייבערשטער זיי מחיה געווען. ר' יצחק נפחא אמר, די פערדע וועג, אלו בני אדם שחיפו את ההיכל כולו שקצים ורמשים, זיי האבן engraved אין די ווענט פון די היכל שקצים ורמשים לשם עבודה זרה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואבוא ואראה איך בין געקומען איך האב געזען, והנה כל תבנית רמש ובהמה שקץ, וכל גלולי בית ישראל מחוקה על הקיר סביב וגומר סביב, ארום און ארום איז געווען אריינגעקריצט די צורות פון עבודה זרה, so שטייט דארט אין די לשון סביב סביב, וכתיב התם שטייט לגבי די מתים וואס יחזקאל האט מחיה געווען והעבירני עליהם סביב סביב, so דרש'נט מען, עס קומט מרמז זיין אויף די מענטשן, זיי האבן גענומען די ביינער פון די מענטשן וואס שטייט ביי זיי סביב סביב, even though זיי מחמת די גודל העבירות וואלטן זיי נישט געדארפט לעבעדיג ווערן, מיט דעם אייגענעם האט דער אייבערשטער זיי יא צוריק געברענגט, פארוואס? אלס א סימן פאר כלל ישראל אז לעתיד לבוא וועט מען צוריק לעבעדיג ווערן. די פיפטע וועג, רבי יוחנן אמר אלו מתים שבבקעת דורא, דאס איז די מתים וואס נבוכדנצר האט געהארגעט אין א פלאץ וואס האט געהייסן בקעת דורא, מען וועט שוין זען מער details וואס דאס איז געווען. So אין ספר דניאל שטייט די מעשה פון חנניה מישאל ועזריה אין די כבשן האש, ער איז געווען דארטן אין בקעת דורא, ער האט דארטן אוועקגעשטעלט נבוכדנצר א גרויסע גאלדענע צלם, ער האט געהייסן יעדער איינער מוז זיך בוקן פאר דעם, חנניה מישאל ועזריה האבן זיך נישט געוואלט בוקן ממילא האט מען זיי אריינגעווארפן אין פייער דארטן און זיי זענען געראטעוועט געווארן בנס, מען וועט דא זען יעצט מער information וועגן די מעשה פון חנניה מישאל ועזריה. So די מתים האט יחזקאל צוריק געברענגט, ואמר רבי יוחנן, מנהר אשל עד רבה, ס'איז certain פלעצער אין בבל וואס מ'האט געוואוסט ווי דאס איז, בקעת דורא איז די, צווישן די צוויי איז די פלאץ וואס הייסט בקעת דורא. וואס איז געווען ביי די פלאץ? שבשעה שהגלה נבוכדנצר הרשע את ישראל, נבוכדנצר האט פארטריבן די אידן אין קיין בבל, היו בהן בחורים שהיו מגנין את החמה ביופיין, ס'איז געווען אזוי שיין אז די זון was like nothing compared to their beauty. והיו כשדיות רואין אותן, די פרויען פון כשדים זענען האבן געזען די שיינע בחורים ושופעות זבות זענען they broke out מיט מיט א מיט זבות, די בקיצור זיי האבן זיך נישט געקענט מרוב תאוות התשמיש האבן זיי פארלוירן קאנטראל. אמרו לבעליהן, האבן זיי דערציילט פאר די מענער וואס איז געשען, די בעליהן למלך, די מענער האבן דערציילט פארן קעניג, וציוה המלך להרגם, מען האט געהארגעט די בחורים. אבער ועדיין היו שופעות זבות, נאך אלץ געגאנגען א שפע פון בלוט. ציוה המלך רמסים האט they crushed them, און ממילא זיי זאלן נישט האבן קיין תאווה צו זיי. אבער די מענטשן האט יחזקאל צוריק לעבעדיג געמאכט. תנו רבנן. בשעה שהפיל נבוכדנצר הרשע את חנניה מישאל ועזריה לכבשן האש, בשעת נבוכדנצר האט אריינגעווארפן חנניה מישאל ועזריה אריין אין די פייער, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, האט דער אייבערשטער געזאגט צו יחזקאל, לך והחיה מתים בבקעת דורא, ברענג צוריק די מענטשן, פארוואס? דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן אז ער האט די כח צו מאכן, צו הרג'נען און צו מאכן לעבעדיג. דער מלך בשר ודם, דער נבוכדנצר וואס וויל גיין against די רצון פון די אייבערשטער, ער וויל הרג'נען און דאס קען ער אויך נישט, ער וויל פארברענען חנניה מישאל ועזריה און אפילו דאס האט ער אויך נישט קיין כח, זיכער ער קען נישט לעבעדיג מאכן, דער אייבערשטער אבער וואס האט די כח צו הרג'נען האט אויך די כח לעבעדיג צו מאכן להבדיל. כיוון שהחיו אותן איינמאל זיי זענען געווארן צוריק לעבעדיג באו עצמות זענען געקומען די ביינער פון די בקעה וטבחו לו לאותו הרשע they whacked him in the head פון נבוכדנצר על פניו אויפן פנים אמר האט נבוכדנצר געפרעגט מה טיבן של אלו ווער זענען די ביינער וואס וואס מיינט עס דא מרמז צו זיין אמרו לו האבן זיי געזאגט חבריהן של אלו אונז זענען מיר די חברים פון חנניה מישאל ועזריה דו האסט אריינגעווארפן אין פייער so יחזקאל און די אנדערע זענען חברים מחיה מתים בבקעת דורא אונז זענען ביינער וואס זענען געקומען פון בקעת דורא נבוכדנצר האט פארשטאנען דער אייבערשטער האט זיי מחיה געווען פתח ואמר האט ער געזאגט די פסוק וואס שטייט דארט אין דניאל, עשאי כמו רברבין ושמאי כמו תקיפין, מלכותו מלכות עולם ושלטונו עם דור ודור. So די מופתים, די אותות פון די אייבערשטער זענען אזוי גרויס, די פלאים פון די אייבערשטער זענען אזוי שטארק, זיין קעניגרייך בלייבט אויף אלעמאל, ממשלתו לדור ודור, די קעניגרייך וועט בלייבן פאר אלע דורות. אמר רבי יצחק, יצעק זהב רותח לתוך פיו של אותו רשע, ס'איז א לשון קללה אויף דער שבח וואס נבוכדנצר האט געזאגט. שאלמלא בא מלאך וסטרו על פיו, ווען נישט וואס דער מלאך gave אים א whack אין די face, און האט אים צוריקגעהאלטן פון געבן ווייטער שבחים פארן אייבערשטן, ביקש לגנות כל שירות ותשבחות שאמר דוד בספר תהלים. ער האט געזאגט אזעלכע שיינע שבחים, שענער פון דוד המלך, ממילא אויב ער וואלט נישט, he wouldn't be stopped, it would put תהלים to shame. אזוי פארשטייען מיר פשוט פשט. אבער לכאורה וויאזוי פארשטייען מיר דאס? וויאזוי קען זיין נבוכדנצר זאל זאגן שענערע זאכן פון דוד המלך? וויאזוי קען מען דאס פארשטיין? So די קדושת לוי זאגט אויף אין די קדושת אויף פורים, זאגט א beautiful תירוץ, די שירות וואס דוד המלך זאגט, די שענסטע פסוקים פון תהלים וואס די אייבערשטער איז proud פון, איז ווי די ווי דוד המלך זאגט די כח פון כלל ישראל, ווי גרויס און חשוב די אידן זענען ביים אייבערשטן, זיי קענען אפילו מבטל זיין די רצון פון די אייבערשטער, רצון יראיו יעשה, רוצה השם בעמל, די אייבערשטער'ס גרעסטע נחת איז, די אייבערשטער איז גוזר און דער צדיק איז מבטל. נבוכדנצר האט געוואלט פארקערט, ער האט געוואלט אז די צדיקים זאלן נישט האבן די כח מבטל צו זיין די רצון פון אייבערשטן, ער האט געוואלט חרוב מאכן די בית המקדש, און ער האט מורא געהאט אז די צדיקים גייען עס צושטערן, האט ער געזאגט וכמצויי, in other words, א לשון פון רצון, עביד בחיל שמיא, טוט ער אויבן אין הימל, in other words, אין הימל טוט ער וואס ער וויל, ובדיה ארעא, עולם הזה, קען ער טון וואס ער וויל, ולא איתיה דימחי בידיה, ס'נישטא ווער זאל אים שטערן, ס'איז no human being וואס קען אים שטערן, ער האט געוואלט זאגן, די צדיקים האבן נישט די כח מבטל צו זיין די גזירות. So האט נבוכדנצר געוואלט מגנה זיין אלע שירות און תשבחות וואס דוד המלך האט געזאגט אז די צדיקים האבן יא א כח ממילא he'll be protected, און ממילא האט אים די מלאך אים געגעבן א זעץ, ווייל דאס איז די גרעסטע נחת פארן אייבערשטן, א טאטע וויל זען ווי די זון איז on his own feet, ער שטעלט זיך אוועק has an opinion און try ט צו טון די ריכטיגע זאך, די אייבערשטער וויל א צדיק, די אייבערשטער איז גוזר אבער ער וויל די צדיק זאל מבטל זיין זיינע ווערטער. תנו רבנן, ששה ניסים נעשו באותו היום, ביי די חנניה מישאל ועזריה איז געווען זעקס גרויסע ניסים, ואלו הן, צף הכבשן, usually א כבשן איז אין די ground, so דא איז ארויפגעקומען אויף אויבן כדי יעדער איינער זאל זען, מען זאל קענען זען די נס. ונפרץ הכבשן, אביסל פון די ווענט זענען צעפאלן, ס'געווען cracks מען זאל קענען זען וואס טוט זיך אין די אויוון. והומק סודו, די סיד, די, די, ווי הייסט סיד? Lime, ניין, די cement, whatever, די. Mortar. די וואר קאלעך, יא, די קאלעך איז צעגאנגען און ממילא האט מען געקענט זען וואס גייט פאר דארטן. און נישט נאר מען קען זען וואס גייט פאר, נאר עס האט זיך צולאזט צו א fluid און ס'האט געהארגעט טייל פון די מענטשן וואס האבן אריינגעווארפן חנניה מישאל ועזריה, ונהפך צלם, די גאלדענע צלם וואס נבוכדנצר האט אויפגעשטעלט און מ'האט געהייסן זיך בוקן צו דעם, על פניו איז געפאלן אויפן פנים, ונשרפו ארבע מלכיות. די פיר קעניגן און זייער משרתים וואס האבן געבעקט נבוכדנצר זענען פארברענט געווארן אזוי ווי מ'וועט זען ווייטער, והחיה יחזקאל את המתים בברכת טירו, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז עס איז געווען תחיית המתים דארטן, מ'האט צוריק געברענגט די בחורים וואס זענען געהארגעט געווארן, זאגט די גמרא ווייטער, וכו' גמרא, די אלע ניסים שטייט נישט מפרש אין פסוק נאר עס איז א מסורה מדור דור, וארבע מלכיות, די פיר קעניגן וואס זענען אליינס פארברענט געווארן, קרא, דאס שטייט יא אין פסוק, און now over here I need some help with עברי, כי גוונא sounds like אשרי יושבי ביתך compared to this, דכתיב שטייט אין פסוק, און נבוכדנצר מלכא, די קעניג נבוכדנצר שלח האט געשיקט למכנש לאחשדרפני I practice but it didn't help a lot, סגניו ופחוותו אזריה גדבריה דסבריה טפטויי וכל שטוני בנוסי וגומר, so ואת פרסו ואת יא ואת ארידי ואת ארידי, so נבוכדנצר האט געהייסן דארט מען זאל צוזאמנעמען די אחשדרפנים די אלע חשוב'ע קעניגן די assistants זייער. אחשדרפנים זענען געווען שרייבערס. שרייבערס אבער די ס'ווענדט זיך אין what fine okay על כל פנים די אלע חשוב'ע זענען געקומען פארשידענע פעלקער דער קעניג האט זיי געהייסן קומען און די אלע האט ער געהייסן קומטס מען גייט באנייען די גרויסע צלם וואס נבוכדנצר האט אוועקגעשטעלט וכתיב שטייט דארטן אין פסוק איתיה גברין יהודאין ס'איז געקומען די אידן ס'איז דא עטליכע אידן וואס דו האסט גערופן דארטן צו טון די אין מדינת בבל חנניה מישאל ועזריה but זיי פאלגן נישט וואס דו האסט געהייסן לאלהיך אינם עובדים, זיי דינען נישט די צלם, זיי ווילן זיך נישט בוקן צו די גאלדענע צלם, און ממילא there's no choice מען מוז זיי אריינלייגן די כבשן האש. וכתיב שטייט אין פסוק חנניה מישאל ועזריה זענען ארויסגעקומען פון די פייער ומתכנשין אחשדרפניא, אחשדרפניא, סגניא ופחוותא ואדברה מלכא חזיין לגברייא אילך וגומר. so מען האט צוזאמגענומען דארט די אלע חשוב'ע מענטשן, זיי האבן געזען די ניסים ווי חנניה מישאל ועזריה, אז עס האט נישט די פייער נישט האט זיי גארנישט געטון, נישט נאר עס האט זיי גארנישט געטון, די האר פון קאפ איז נישט געווארן פארברענט, די קליידער זענען נישט געווארן ברוין, עס האט אפילו נישט געשמעקט פון קיין פייער. נאר די פיר פעלקער וואס ווערן דערמאנט דארטן אין פסוק, ביי די end פון די פסוק, ביי די end פון די מעשה, they're not mentioned again, פארוואס? זיי האבן אריין געווארפן חנניה מישאל ועזריה אריין אין פייער אריין, so זיי זענען פארברענט געווארן, so ס'איז מרומז די נס אז די קעניגן זענען געהארגעט געווארן. קודם דבי רבי אליעזר בן יעקב, אפילו בשעת הסכנה לא ישנה אדם את עצמו מן הרבנות שלו, א מענטש וואס גייט דורך א גרויסן נסיון, מען גייט אים הרג'נען, זאל ער נישט change ן די קליידער צו ווייזן א ייאוש, א פחד, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ביי חנניה מישאל ועזריה, בעדיין גבריא אילך כפיסי בשר בוליין, פאטשייון וחבולתן וגומר, אז זיי האבן אנגעטון זייער חשוב'ע קליידער, מען האט זיי אריינגעווארפן אין פייער, מען האט זיי אנגעטון די בלויע בעקישעס, די שבת'דיגע בגדים מיטן שטריימל, ס'איז געווען אסאך אידן וואס בשעת זיי זענען געגאנגען על קידוש השם ביי די צווייטע וועלט מלחמה האבן זיך special אנגעטון די בגדי שבת, מען גייט מקיים זיין די מצוה פון קידוש השם, מען זאל נישט געברענגט ווערן צו א נסיון, אבער כפרים מען זאל עס טון מיט pride, מיט א שמחה. אמר רבי יוחנן, צדיק ג' עמוד א', גדולים צדיקים יותר ממלאכי השרת, צדיקים זענען גרעסער פון מלאכי השרת, שנאמר אזוי שטייט א פסוק אין דניאל, ענה ואמר, הא אנא חזאי גברין ארבעה שיריים מהלכין בגוא נורא, די פיר מענטשן דרייען זיך דארטן ארום אין די פייער, וחבל לא עשו בהון, there's nothing happening to them, ורבא דרביעאה דמי לברא אלהין. so נבוכדנצר האט געזאגט, איך זעה דא אין די פייער פיר מענטשן, וואס די handcuffs, די chains, די שטריק זענען אראפגעפאלן פון זיי, מען האט זיי אריינגעווארפן מיט שטריק, but זיי walk ן דארטן ארום אין די פייער as if nothing happened, there's no wounds to them, גארנישט, און די פערדע וואס איז דארט איז similar צו די מלאך. ווייל די דריי מענטשן וואס זענען דארט דערמאנט איז חנניה מישאל ועזריה, די פערדע איז געווען די מלאך וואס איז געקומען ראטעווען, היות די צדיקים זענען דערמאנט געווארן אין פסוק פאר די מלאך, איז משמע אז צדיקים זענען גרעסער מער פון מלאכי השרת. אמר רבי תנחום בר חנילאי, בשעה שיצא חנניה מישאל ועזריה מכבשן האש, בשעת זיי האבן ארויסגע walk ט פון דער פייער, באו כל אומות העולם, זענען אלע פעלקער געקומען, וטפחו לשונאיהן של ישראל, ס'איז א לשון סגי נהור, really מיינט עס די אידן, זיי האבן געגעבן פעטש פאר די אידן, על פניהם, פאר די אלע וואס האבן זיך געבוקט ביז אהער צו די צו די עבודה זרה צו די גאלדענע צלם, ואמרו להם, זיי האבן געזאגט, יש לכם אלוקי כזה, עטס האטס אזא גרויסע גאט וואס קען ראטעווען פון פייער, ואתם משתחווים לצלם, ענק בוקן זיך צו א גאלדענע צלם, how does this make sense, קוק חנניה מישאל ועזריה האבן זיך מוסר נפש געווען, פארוואס האבן ענק נישט בייגעשטאנען אין נסיון? מיד פתחו ואמרו האבן די אידן געענטפערט, לך ה' הצדקה באשעפער דו ביסט טאקע גרויס, ולנו בושת הפנים אונז שעמען זיך טאקע כהיום הזה, דער טאג איז קלאר געווארן אז לך ה' הצדקה, ולנו בושת הפנים אונז האבן נישט געקענט ביישטיין די נסיון. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאי דאס איז וואס איז פשט אין פסוק אמרתי אעלה בסמר אחזה בסנסיניו, א פסוק אין שיר השירים, אמרתי אעלה בסמר מיינט אלה ישראל, די אידן זענען צוגעגליכן געווארן צו די סמר צו די עץ הדקל, דער אייבערשטער זאגט איך האב געוואלט ארויפגיין צו זיי און ווערן דערהויבן ווערן נתקדש דורך די אידן אויף דער וועלט, אחזה בסנסיניו, אבער ועכשיו לא עלה בידי אלא סנסן אחד, כ'האב נאר איין צווייג, איין תמר, די קידוש השם פון וועמען? של חנניה מישאל ועזריה, נאר זיי האבן מקדש געווען די שם, און זיך נישט געבוקט צו די צלם, און די rest פון כלל ישראל נעבעך unfortunately האבן זיך יא געבוקט. אמר רבי יוחנן, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק ראיתי הלילה, והנה איש רוכב על סוס אדום, והוא עומד בין ההדסים אשר במסילה וגומר, ואחריו סוסים אדומים סרוקים ולבנים. וואס איז געווען די מחזה וואס דער נביא דערציילט דא? מאי ראיתי הלילה, וואס מיינט אז ער האט געזען די נאכט, ביקש הקדוש ברוך הוא להפך את כל העולם כולו ללילה, דער אייבערשטער רחמנא לצלן האט געוואלט איבערדרייען די גאנצע וועלט חרוב מאכן, ווייל די אידן האבן זיך געבוקט צו די צלם וואס נבוכדנצר האט געמאכט, ער וואלט חרוב מאכן די גאנצע וועלט צו מרומז אין רויט, והנה איש רוכב אין איש אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר ווייל שטייט אזוי ווי ביי די שירת הים השם איש מלחמה השם שמו, סאו דער אייבערשטער איז געווען רוכב על סוס אדום, ביקש הקדוש ברוך הוא להפך את העולם כולו לדם, חרוב מאכן די גאנצע וועלט, אבער כיוון שנסתכל בחנניה מישאל ועזריה, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען זיך נישט צו בוקן צום צלם, נתקררה דעתו האט ער זיך בארואיגט, he cooled down, ער האט פארגעסן זיין כעס, שנאמר אזוי שטייט ווייטער אין פסוק, והוא עומד בין ההדסים אשר במצילה, ואין הדסים אלא צדיקים, הדסים מרמז אויף צדיקים, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ביי אסתר, ויהי אומן את הדסה, אסתר די צדיקת ווערט אנגערופן הדסה, ואין מצילה איז אלא בבל, שנאמר שטייט א צווייטע פסוק לגבי בבל, הוא אומר להצילו חרבי ונהרותיך אוביש, קומט אויס בזכות פון די צדיקים אין בבל, די הדסים אשר במצילו, חנניה מישאל ועזריה, האט די אייבערשטער צושטערט די גזירה פון די חורבן. שטייט ווייטער פסוק ואחריו סוסים אדומים סרוקים ולבנים מיינט מיד מלאים רוגז, מיד right away איז די אלע וואס זענען געווען פול מיט רוגז נעשים סרוקים ואדומים, סאו די רויטע פערד זענען געווארן סרוקים, ס'איז א משל צו די כעס פון די אייבערשטער, די אייבערשטער האט געוואלט מאכן אלעס פאר בלוט, נעשו לבנים זענען געווארן איבערגעגעבן, ס'איז געווארן ווייס און clean, מ'האט מבטל געווען די גזירה. אמר רב פפא שמע מינה זעהט מען פון דעם אז סוסיא חיורא א ווייסע פערד מעליא לחלמא איז א גוטע חלום, טאמער זעהסטו א ווייסע פערד אין חלום anything white איז א רמז אויף חסד און רחמים, די אייבערשטער האט זיך בארואיגט און איז מער נישט אויפגערעגט. שטייט אין די פרשה ויקהל משה את בני ישראל, רשי זאגט אז ס'איז געווען ממחרת יום הכיפורים, דער טאג נאך יום כיפור האט ער צוזאמגענומען גאנץ כלל ישראל. אונז זעהן מיר נאך א פלאץ וואו ס'שטייט אז ס'איז געווען ממחרת יום הכיפורים, פרשת יתרו, משה רבינו האט זיך אוועקגעזעצט צו משפט'ן כלל ישראל, שטייט אויך ויהי ממחרת, און רשי זאגט ס'איז געווען ממחרת יום הכיפורים, לכאורה וואס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן, אז יענע יאר ממחרת יום הכיפורים גלייך נאך די עגל האט מען געלערנט די צוויי זאכן. נאר וואס דען, די אידן זענען זיך צוזאמגענומען, משה רבינו האט דא צוזאמגענומען כלל ישראל, מ'גייט מנדב זיין די משכן, מ'דארף donations, מ'דארף גאלד, זילבער, אלע גוטע זאכן, but מ'מוז אכטונג געבן ס'זאל זיין ריינע געלט, פון א הייליגע פלאץ, נישט קיין געלט וואס דא א דין ודברים וואס מ'שלאגט זיך ארום, so ממילא קודם האט ער געזאגט לאמיר זיך אוועקזעצן let's sort out all די דין תורות אלע חילוקי דעות אלע שווערע הערצער לאמיר מסדר זיין ממילא העט אלעס זיין so קודם פאר מ'גייט בויען די משכן האט מען געדארפט מסדר זיין די דין ודברים ס'זאל נישט זיין קיין דין תורות. פארשטיי מיר יעצט זייער גוט פארוואס פרשת משפטים שטייט פאר תרומה תצוה כי תשא ויקהל פקודי וואס מ'רעדט אלץ וועגן די משכן, קודם איז די פרשת משפטים די דין ודברים די דין תורות די חושן משפט שאלות, נאכדעם קען מען גיין צו נעמען donations פון כלל ישראל on that note have a wonderful evening. And thank you for listening.